Уый у не стырдӕр миниуӕг, кӕрӕдзи зӕрдӕхудтӕй тӕрсгӕйӕ цы нӕ цы нӕ фӕнды, уый дӕр бакӕндзыстӕм. Уый нӕ цардыл хъуамӕ куыд хъуыды кӕнӕм, уый мӕ цардыл гӕнӕнимӕ ӕвзӕр сахада, фӕлӕ ӕмткӕй ирон адӕймаджы ном та уӕд нӕ фӕчъизи кӕндзынӕ. Мӕ адӕймаг хъуамӕ цӕуыл хъуыды кӕна, йӕхи цард цӕмӕй хуыздӕр уа, афтӕ саразын, ӕви мӕнӕ адӕм зӕгъой, мӕнӕ цы хорз у? Уый ахӕм диссаджы хабар у, мӕ царды мидӕг уымӕй тынгдӕр ницӕмӕй стыхстӕн. Фӕнда дӕ ма фӕнда, уӕддӕр хъомӕ бакӕнай. Йе куыд фӕхицӕн уон, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнын, хъуыды дӕр не кодтон. Еуырдӕм цӕуын хъӕуы. Нӕ мӕ фӕнды, фӕлӕ цӕуын хъӕуы. Цӕмӕ? Йӕ зӕрдӕ фӕхуддзӕн. Уыцы хабар бакӕнын хъӕуы. Нӕ мӕ фӕнды, нӕ, гӕнӕн дӕр мын нӕй, фӕлӕ ды хъуамӕ саразай, уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕ фӕхуддзӕн. Фӕлӕ уыцы зӕрдӕхудты чи зоны, иу хатт хъуыды дӕр не ркӕнон. О. Уый та бынтон хъыг вӕййы. Йе хонӕг ӕрбацыди, зӕгъӕм, нӕ чындзӕхсӕв ам мыггаджы куывд. Нӕй дӕр рӕстӕг, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ фӕхуддзӕни, хъуамӕ ацӕуай. Куы рбацӕуӕд, хъуыды дӕр не ркӕндзысты. Ӕрбацыдтӕн, мӕ фӕхъуыды, цӕмӕ ӕрбацыдтӕн ардӕм, фӕлӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕмӕн адӕймагӕн йӕ йӕ удыхъӕдмӕ гӕсгӕ арӕзт у, адӕймагӕн йӕхи ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ома, дам, фӕдзырдтой, уӕд ды кад кӕныс, ӕрмӕстдӕр кӕй дӕм фӕдзырдтой тыххӕй, фӕнда дӕ ма фӕнда. Иуырдыгӕй хорз миниуӕг у. Иннӕрдыгӕй та уыйбӕрц рӕстӕг сафӕм мах дзӕгъӕлы. Уый фӕлтау цӕхӕрадоны куыстӕн куы ӕрвыстай. Ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ ма, зӕгъӕм, Валерий ахӕссын ис зарӕх фенын, мӕнӕ йӕ кары чи бацыд, ахӕм лӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц, хъуамӕ мӕнӕн мӕ фӕстӕ дунейы адӕм ӕрӕмбырд уа, хъуамӕ ӕз ме цӕг дунемӕ ацӕуон, мӕнӕ хӕйттӕй кадджынӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Иосы хъуыдыимӕ цӕргӕйӕ цӕрын сын ӕнтысгӕ дӕр нӕ бакӕны. Адӕммӕ фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕсгӕнгӕйӕ, мӕнӕ мӕ цы зӕгъдзысты, мӕнӕ мӕ куы фӕцӕйхӕссой, мӕ фӕстӕ цалӕй кӕудзысты, цас ныффысдзысты, ӕмӕ мӕ Машинӕтӕ цал километр ралӕудзысты? О, трассӕмӕ. Уый бынтон афтӕ нӕ вӕййы арӕх. Ӕз уынон ахӕм адӕймӕгты ӕмӕ иу зиан дӕр нӕ уагъта, фӕлӕ сты йӕхи зианы сыхӕгтӕ ӕмӕ ничи рымбырд. Мод афтӕ уайы, ӕмӕ уыцы зӕрдӕхудт уӕлдай у? Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай уый дӕр. Ермак кӕсма куыд у? Йӕ абоны бон мӕ ноджы дарддӕр цард ӕнцондӕр нӕ уыдзӕни, ома куыдӕй ӕнцондӕр, змӕлын дзы фылдӕр хъӕуы. Нал и рӕстӕг. Абон интернеты азтӕ сты мӕ рӕстӕг нӕй мӕнӕ бадай, стӕй та сыстай, мӕ кӕдӕмдӕр уӕлӕндӕр хъӕумӕ ацӕуай, ахӕм рӕстӕг нал. Рӕстӕг нӕ фаг кӕны. Абон ӕппӕты зынаргъдӕр у рӕстӕг. Мӕнӕ нӕ уынӕм нӕхӕдӕг.